Mae salwch meddwl yn effeithio ar bob un ohonom, boed hynny'n brofiad personol neu eich bod yn cefnogi aelod o'r teulu neu ffrind sydd wedi wynebu'r salwch. Mae ein hymchwilwyr ragorol yn gweithio'n galed yn y Ganolfan Iechyd Meddwl Genedlaethol mwyn deall achosion pob math o salwch meddwl. Rydym yn astudio sut y gall pethau fel ein hamgylchedd, profiadau bywyd a geneteg effeithio arnom. Mae dros 20,000 o bobl wedi cymryd rhan yn yr astudiaeth ac mae'r nifer yn cynyddu bob dydd. Mae gan y rhan fwyaf ohonynt brofiad o fyw gyda salwch meddwl. Rydym yn awyddus i glywed gan gynifer o bobl a phosibl sydd wedi cael profiad tebyg, mwyn i ni allu deall achosion sylfaenol salwch meddwl yn well. Drwy ddeall yr achosion, rydym yn gobeithio gwella sut mae salwch y meddwl yn cael ei ddiagnosio, yn ogystal â gwella'r driniaeth a'r cymorth sydd ar gael i bawb y mae'n effeithio arnynt. Mwyn ein helpu i ddysgu rhagor, ewch i ncmh.info/take-part.